Salam alaikum, j'espère que vous allez bien. Bienvenue sur ma chaîne Ibaoum. Voilà, je vous retrouve aujourd'hui avec une nouvelle recette. Elle s'agit de la tarte aux pommes, mais sans la pâte brisée. C'est plutôt un cake aux pommes. C'est pas sur une base de cake, on va dire, assez moelleux. Je l'ai parfumé au citron. Mais vous êtes libre de parfumer avec ce que vous aimez, soit à la cannelle, à la vanille, voilà. السلام عليكم، نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم الكيكه ديال التفاح، لان انا عندي بزاف التفاح في الدار ودرت قلت غندير واحد الكيكه ونصورها ونبارطاجيها معكم. نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. Voilà, vous aurez besoin de 2 œufs, plus ou moins 100 grammes de sucre, bien sûr un peu de sel. Vous pouvez mettre un sachet de sucre vanille, donc j'ai oublié de la mettre au début, mais je la mettrai juste après. Mais mettez déjà un petit sachet de sucre vanille et on fouette bien. Moi je l'ai fait juste au fouet, j'ai pas utilisé mon robot. Et comme je vous ai dit ce jour, mon bébé il dort juste pas loin dans le salon. Voilà, je profite de faire une petite tarte silencieuse. Donc sinon vous pouvez utiliser votre robot pour que les œufs doublent de volume. Et voilà. ديروا 2 بيضات وديروا واحد 100 غرام ديال السكر، شويه د مليحه، وزيدوا واحد الساشيه ديال الملحه ديال السكر ديال الفاني، وضربوا مزيان. الا كان عندكم داك الضراب، انا ضربت غير بهذاك الفوي لانه عندي ولدي راه باقي ناعس بحال اللي قلت لكم، يتينعس انا تنوض ندير شي حاجه. دونك درت لكم واحد لا طارت سكوتيه ما تديرش الصداع. Voilà, vous rajoutez aussi un verre de lait. Il y en a qui rajoutent pas de lait, donc moi je préfère. Le verre, ça dépend de n'importe quel verre que vous avez. Moi, celui que j'ai, il est plus ou moins 120. Voilà, c'est n'importe quel verre. Le plus important, c'est qu'avec ce verre-là, vous allez prendre toutes les mesures. Donc un verre de lait. Pour l'huile, vous avez vu, c'était plutôt 3/4, donc j'avais pas rempli le verre. ديروا واحد كاس ديال الحليب الكيسان اللي عندكم هو اللي غتعبروا به كاع المقادير. دونك اللي كاين هذا احسن داك ديال العنبه. دونك غتاخذوا به كاس الحليب. كاين ما يديرش فيها الحليب، انا كتعجبني بالحليب، كتجي زوينه موالوز. دونك خذوا واحد كاس ديال الحليب والزيت ما عامرش، راكم شفتوها ما عمراش. دونك واحد يعني قل واحد الربع ديال الزيت. Voilà, vous prenez aussi le zeste du citron. Moi je l'ai parfumé au citron. Vous parfumez avec ce que vous aimez. انا درتها بهذا بالحامض، داك القشور الحامض. بغيتو ديروها بهذا كي كيقولوا القرفه او لا فاني اللي بغيتو. المهم انا كتجيني زوينه بهذا لو غو ديال السيترون. دونك فوالا جو بونس قلت كلشي لي زانغريديون صافي. كتجي خفيفه. المهم هذاك البيض ضربوه مزيان وصافي باش انكم تجيكم زوينه. J'ai rajouté à l'intérieur des fruits secs concassés, un peu de tout, hein, des amandes, des noix, ce que vous avez aussi. Je préfère, si vous ne voulez pas en mettre, vous êtes libre aussi. Moi je trouve que ça donne un bon goût. تزيدوا واحد هذاك اللوز، ولا كان عندكم لوز ولا كركاع ولا اي حاجه بغيتو تزيدوها زيدوها، بغيتوش تزيدوها ما تزيدوهاش. بلا ما تصعبوا الامور. ما كاينش ما نديروش. المهم انا كاين نديرو، كتجي زوينه. ملي كتاكليها كاللوز وكريكيعات اي فوالا. شنو زدت ثاني؟ في غادي تاخذوا لا فارين دائما ديبون لا كاليتي ديالها. دونك المهم هو انه القوام ديالها خصها تكون ما تكونش خفيفه وما تكونش نوبلي ثقيله بزاف. ما بين وبين غادي تشوفوا كتجي زوينه. نوريكم لا فاصون باش ديروها. بلوز ما انا خدات لي واحد 2 كيسان ونص اون فادير. انا كندير ديما عيني ميزانيه، ما كنعرفش نعطي اكزاكتومون لا فارين، لان لا فارين كيقولوا على حسب الخليط. كان غلي كان ثقيل راه غادي
ترو كان هذا على حسب شنو واش كتشرب الفرينه. Donc après on va rajouter la farine. La farine ça dépend, tout dépend de la texture en fait. Elle doit pas être non plus trop liquide, mais aussi la qualité de la farine. Donc vous allez voir à la fin, je vais vous montrer plus ou moins comment elle doit être. Donc moi elle m'a pris plus ou moins 2 verres et demi, le même verre que j'ai pris les ingrédients. Donc voilà, vous allez voir de toute façon à la fin. Voilà, surtout n'oubliez pas la levure chimique, hein. Donc moi j'ai rajouté un sachet de 16 grammes. ما تنساوش ديروا هذيك الخميره. الا كانت هذوك الحمر اللي عندكم ديروا جوج ديالها 7 وسينو ديروا وحده ديال 16 غرام. بغيتو ديروا قل ديروا قل. انا كتعجبني هكا تجي منفوخه زوينه احسن ما كتجي هكا يعني صغيره. دونك فوالا هادشي اللي كاين. هكا خاصها تكون ما تكونش فوالا ما تكونش خفيفه وما تكونش ثقيله بزاف. المهم لا تكستور ديالها تكون ما بين وبين. صافي انا العصفور ديالي عاوتاني تعصب ليا، صافي تعصب ليا بداتي. خاصكم ضروري تسمعوا ولدي، الا ما سمعتوش ولدي في لي فيديو راه ما كاين والو، راه هو البركه ديال القناه. ما يمكنش الا ما سمعتوش المره الجايه قولوا لي شنو كاين. Voilà, j'ai découpé les pommes. Vous pouvez les éplucher et tout ça. Sinon, vous pouvez les laisser. Moi, je les laisse en fait, hein. On les mange comme ça. Donc, voilà, j'en avais besoin soit 2 grandes ou bien, on va dire 3-4 petites, hein. Donc, moi, j'ai utilisé 2. C'était assez. J'ai pas montré, mais il fallait un peu de on va dire un citron, le jus d'un citron. Vous devez le mettre sur les pommes. Une fois épluchées, vous les mettez dessus. Voilà, sinon vous les étalez, hein, sur le moule qui va au four. Bien sûr, il est beurré, fariné. زيدوا واحد هذا السيترون الحامض، العصير الحامض زيدوا فوق التفاح والماء تلوحوه تما كاين باش ما يكحلش. دونك زيدوه عاد صايبوه في المول. والمول بيان سور غيكون ديجا فيه زبده ولا فارين داكشي. ومن بعد زيدوا شويه ديال لو سكر فاني زيدوه من الفوق. Vous pouvez rajouter un sachet de sucre vanille dessus pour justement juste pour caraméliser en fait la tarte. Donc voilà, au four pendant 30 minutes 180. كتاخد واحد بلوز ما واحد نص ساعه 180 دوغري. كندير لتحت ومن بعد كنشعل عليها الفوق باش تكاراميليزا. Après vous pouvez la décorer comme vous voulez. Moi j'ai mis un peu de la confiture d'abricot ou de pêche et j'ai mis un peu des amandes pour la décorer. Sinon voilà, درت لها شويه ديال اللوز وصايبتها وعدلتها وباش هكا تجي زوينه في المنظر وفي المذاق. ايوا راها جات زوينه الصراحه، راه جات زوينه. نورمالمون غير تشوفوا غير التصويرات تبان لكم واش زوينه ولا لا. فوالا لك شكون شكر راسو، ما نعرف خالتها وعمتها ولا ما نعرفش في الاقوال. فوالا ابونيفو.